Багъалы джамагъат, Аллаху Субханаху Таалагъа табыныуда муслиман адамны, муъмин адамны, Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъын излеген адамны эм ахшы, ахшы сыфатларындан бир сыфатны юсюнден айтыргъа излейме. Ол да Аллаху Субханаху Таалагъа тансыкъ болгъан, Аллаху Субханаху Таалагъа тюберге этилген. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, кесини тилеклеринде айтады. Тилеклеринден бир юзюгюн келтирейим. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين». Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам тилегинде тилейди: сени бетинге къарагъанны татыуун Аллаху Субханаху Тааладан тилейди. Сени бетинге къарагъанны татыуу бла сен мени сыйла, дейди. Къууандыр, дейди, ол татыуну манга сынат, дейди. Санга тюбегенни къыйынлыкъгъа келтирген къыйынлыкъ бла угъай, терс джолгъа тайдыргъан фитна бла угъай, сен бизни, о мени Аллахым, сен бизни иман бла ариула, эм тюзлюкге элтгенледен эт, дейди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам тилегинде Аллаху Субханаху Тааланы ариу сыфатына къараргъа тилейди. Тансыкъ болгъаныны юсюнден айтады. Санга тансыкъ болгъанладан, сени сыфатынгы кёргенледен, о мени Аллахым, сен мени эт, деп тилейди. Аллаху Субханаху Таалагъа тансыкъ болгъан, Аллаху Субханаху Таалагъа тюберге излеген ол иманны мурдорларындан бир мурдорду. Ол иманыбызны мурдорларындандыр. Аллаху Субханаху Таалагъа тюберге излеген, анга тансыкъ болгъан. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтады: «ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار». Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: юч зат кимни юсюнде болса, дейди, юч зат, юч сыфат кимни юсюнде болса да, ол иманны татыуун табар, дейди. Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъы ючюн сюйген, дейди, адамны къарындашын. Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъы ючюн сюйген, башха затны излемеген, дейди, башха зат ючюн сюймеген. Аллаху Субханаху Таала эм аны келечиси эм бек сюйдюмлю затла болсала, дейди. Яни Аллаху Субханаху Таала да, аны келечиси да эм сюйдюмлю болсала, дейди. Сора гяуурлукъгъа атылгъаны, кетгени, имандан кетгени, ол джаханим отуна атылыннган кибик болса, дейди. Ол юч зат джюрегибизде табылса, Аллаху Субханаху Таалагъа, Аллаху Субханаху Тааланы аллында иманыбыз, иманны татыуун тапханладан боллугъубузгъа шагъат этилген затладыла. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Аллаху Субханаху Таалагъа тансыкъ болууда, Аллаху Субханаху Таалагъа тюберге излеуде эм уллу юлгюледен бириди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, асхаблары айталла, джауун джаугъан заманда кесини кийимин тешип, джауун бла юсюн джибите эди, дейди. Сора файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа соралла, нек эте эдинг аны деп айтханда, Аллаху Субханаху Тааладан джангы келген, тюшген джауунду деп айта эди, дейди. Энди ол Аллаху Субханаху Тааладан бусагъатда тюшюп келген джауунну, Аллаху Субханаху Таалагъа тансыкълыгъын кесин джауун бла джибите эди. Андан тансыгъын алама деп. Ол Аллаху Субханаху Тааладан бусагъатда тюшюп келгенди. Алкъынчы джерге кирмегенди, алкъынчы джерден ётмегенди. Ол Аллаху Субханаху Тааланы берекети алкъынчы кетмегенди деп, аны бла кесини юсюн, чархын джибитирге излей эди, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ахыр сагъатында, ажалы джууукълашхан заманда, Аиша радияллаху анха эм сюйген юй бийчелерини къойнуна башын салып тургъан заманда, Аиша радияллаху анха айтады, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бармагъын ёрге кётюрдю да, «Бал рафикъил а'ла, бал рафикъил а'ла», — деп юч кере къайтарды, дейди. Бийикдеги шуёхлукъгъа, бийикдеги шуёхлукъгъа деб юч кере айтды, дейди. Сора Айша радияллаху анха айтады: «Бизни сайламагъанын ангыладым», — дейди. Энди Аллаху Субханаху Тааля келечини жиберип, Жибрил алейхиссаламны жиберип, сюйсенг, Аллаху Субханаху Тааланы аллына бараса, сюйсенг а, дунияда къояйыкъ деген заманда Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Аллаху Субханаху Тааланы аллына тюберни сайлагъан эди, дейди. Бизни сайламагъанын ангылагъан эдим, дейди Айша радияллаху анха. Аллаху Субханаху Тааля сыйлы китабында Муса алейхиссаламны Аллаху Субханаху Таалягъа тансыкъ болгъанын тюберге излегенини юсюнден айта, сыйлы китабында айтады. 70 адамны да алып, кесини умметинден, халкъындан Аллаху Субханаху Тааланы аллына тюберге баргъан заманда Муса алейхиссалам ол 70 адамдан алгъаракъ болуп, аланы озуп бара эди, дейди. Аллаху Субханаху Тааланы аллына алгъаракъ сюелирге, Аллаху Тааля бла алгъаракъ тюбеширге. Аллаху Субханаху Тааля айта: «وعجلت إليك رب لترضى». Санга ашыгъып келгенме, о патчахым, сен разы болур эсенг манга, деп айтды, дейди. Санга ашыгъып келгенме тюберге, сени аллынга сюелирге, сени разылыгъынгы излеп, дейди. Аллаху Субханаху Тааля айтады, сора айтылыннган жерге Муса келген заманда, дейди, Аллаху Субханаху Тааля аны бла сёлешди, дейди. Аллаху Субханаху Тааланы ауазын эшитген заманда Муса алейхиссалам ол ауазны иесин да кёрюрге изледи, дейди. Сора Аллаху Субханаху Таалядан: «О мени Аллахым, кесинги кёргюзтсенг манга», — деп тиледи, дейди. Аллаху Субханаху Тааля: «Сен мени кёраллыкъ тюйюлсе, алай тауну къатына бар да, тау тынч чыдаялса, ол заманда кёрюрсе», — дей. Аллаху Субханаху Тааля таугъа кёрюннген заманда тау букъу болуп къалды. Муса алейхиссаламны эси ауду. Эси жыйышхандан сора, жыйгъандан сора айтды, дейди: «О мени Аллахым, сенден кечгинлик, мен керти да муъминлени биринчисиме», — деп айтды, дейди. Кечгинлик тилейме, кёрюрге излегениме, мен муъминлени биринчисиме, муъминлени биринчисиме, Аллаху Субханаху Таалагъа ийнаннганла эм аны кёрюрюн билгенле къыямат кюню. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам да, башха файгъамбарла да Аллаху Субханаху Таалагъа итиннгенлери, аны кёрюрге излегенлерине шеклик жокъду. Алай, кесибизни юсюбюзден айтхан заманда, Аллаху Субханаху Таалагъа тюберге эм аны юсюнде, аны аллында сюелирге бизни итиниуюбюз къалай болур? Бизни жаратхан, бизге ниъматын берген, бизге чархыбызны да сау этген, хар затны кесини жеринде салгъан, кёзюбюзню, къашыбызны, къулагъыбызны, андан да бек уллусу уа Аллаху Субханаху Тааля жюреклерибизге иман салып, бусурманла этип, кесине табыныргъа онг тапдыргъан патчахыбызгъа тюберге, анга тансыкъ болгъаныбыз не даражада болур? Биз сюебизми Аллаху Субханаху Таалагъа тюберге, биз сюебизми Аллаху Субханаху Тааланы аллында сюелирге, биз анга тансыкъ болабызмы? Аллаху Субханаху Таалагъа тансыкъ болууда адамла юч тюрлю болады. Аллаху Субханаху Таалагъа тансыкъ болууда адамла юч тюрлю болады. Биринчилери озгъанла, ас-сабикъун, озгъанла, алгъа баргъанла. Ала жангыз Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъын излегенле, жюреклери Аллаху Тааладан, имандан, къоркъмакълыкъдан, сюймекликден толгъанла, дуния жашауларында жангыз да ахыратны излегенле, Аллахны разылыгъындан сора башха жукъну кёрмегенле, кёрюрге сюймегенле. Экинчилери байланып тургъанла, тагъылып тургъанла. Аллаху Субханаху Таалагъа тансыкъда бла дуниягъа тансыкъны ортасындан айырылалмай кюрешгенле. Бир кере Аллаху Субханаху Таалагъа тансыкъ болгъанла, бир кере дуниягъа итиннгенле. Жюреклери бирде дуния бла байланып, бирде уа Аллаху Субханаху Таала бла байланнганла. Ала дуниядан да юлюшлерин алыргъа, ахыратдан да юлюшлерин алыргъа сюйгенле, иманлары кётюрюле, тюше тургъанла. Сора ючюнчю тюрлюсю уа батханла. Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъын излемегенле, жюреклери бла Дунияда батылгъанла, дуниядан сора башха жукъну излемегенле, кёрмегенле. Аллаху Субханаху Тааланы аллында сюелликбиз деп сагъыш этмегенле, Аллаху Таалагъа тансыкъ болмагъанла. Аллаху Субханаху Таала аладан барыбызны да кюн этсин. Мухаммад Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтады: кесини жашау къайгъысын бир къайгъы ким этсе да, Аллаху Субханаху Таала ол къайгъысын кесине алад, дейди. Жашау къайгъысын бир къайгъы этсе, дейди. Ол къайгъы уа неди? Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъын излеген. Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъына къалай жетейим? Керти муъмин къалай болайым? Аллаху Таалагъа киргизча къалай табынайым? Ахыратым къалай боллукъду, жаннетми, огъесе жаханимми деген, аны юсюнден сагъыш этип, дуния къайгъысы, жангыз да ол къайгъысы кимни болса да, Аллаху Субханаху Таала башха къайгъыларын кесине алад, дейди. Дуния къайгъыларын, рысхы къайгъыларын. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисини ахырында айтады: кимни къайгъылары кесек-кесек болсала да, дейди. Яни кесини жашау къайгъыларын, дуния къайгъыларын кесине къайгъы этип ким алса да, ахыратны къайгъысын унутуп, дуния къайгъыларына ким батылса да, Аллаху Субханаху Таала эс бурмаз, дейди. Къайсы ёзенде тюп болса да. Аллаху Субханаху Тааланы къайгъысын этмегенлейине, кесини дуния къайгъыларын къайгъы этип жашагъан адамгъа Аллаху Субханаху Таала эс бурмаз, дейди. Къайсы ёзенде тюп болса да, къайсы ёзенде къырылса да. Аллаху Субханаху Таалагъа тюберге излеген, анга тансыкъ болгъан, ол къыйын заманда, сынауланы тереннге, кенгге жайылгъан заманларында къызгъан кюлню къолунда тутхан кибик. Ол къызгъан кюлню къолунда ким тутала эсе да, ким тутаргъа сюе эсе да, излей эсе да, ол Аллаху Субханаху Таалагъа тансыкъ болгъанладан. Не? Динин тутхан къыйынды. Аллаху Субханаху Таалагъа тансыкъ болгъанны, аны аллында сюелирге итиннгенлени кеслерини жумушлары барды. Ол жумушланы этеди деп этген а къызгъан кёмюрню тутхан кибикди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтханча. Аллаху Субханаху Таалагъа тансыкъ болгъан, Аллаху Субханаху Тааланы аллында сюелирге излеген, аны бла тюбеширге сюйген, ол адамгъа кюч да, къарыу да береди. Сууукъ кечеледе жылы тёшеклени къоюп, Аллаху Субханаху Тааланы чакъыргъанына жууап бергенле. «الصلاة خير من النوم». Жукъудан эсе намаз ахшыды деген чакъырыууна жууап бергенле. Кеслерини жылы тёшеклерин къоюп, сууукъ кечеде межгитлеге жюрюгенле. Олду Аллаху Субханаху Таалагъа тансыкъ болгъанны сыфатлары. Аллаху Субханаху Таала, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кесини хадисинде айтады: Аллаху Субханаху Таалагъа ким тюберге излесе да, Аллаху Субханаху Таала анга тюберге излейди, дейди. Аллаху Таалагъа ким тюберге сюймесе да, Аллаху Таала сюймейди анга тюберге, дейди. Сора Айша радияллаху анха айтады: «О Аллахны келечиси, биз ёлюрге сюймейбиз», — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Аны юсюнден айтмайма», — дейди. Аллаху Субханаху Таалагъа тюберге сюймейди деген, ол ёлюрге сюйгени юсюнден хапар бармайды. Аллаху Таалагъа тюберге сюйсенг, ёлюрге керекди. Угъай, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам аны юсюнден айтмайма, дейди Айшагъа. Алай муъмин адамны ажалы Аллаху Тааланы рахматы бла къууандырылады, дейди. Сора ол хапарны эшитген заманда Аллаху Таалагъа тюберге излейди, дейди. Артха къайтыргъа сюймейди, алгъа барыргъа сюеди, дейди. Аллаху Субханаху Тааланы аллында сюелирге сюеди, аны аллында саугъасын алыргъа сюеди, дейди. Аллаху Таала да сюеди анга тюберге, дейди. Гюнахлы адамны, гяуур адамны ажалы жетген заманда, жанын ала тургъан заманларында Аллаху Тааланы азабыны хапарын айтырла, дейди. Сора ол сюймейди, дейди, Аллахха тюберге. Нек дегенде, Аллахны аллында азап сакълайды. Ол сюймейди азапха барыргъа, Аллаху Субханаху Таала да сюймейди анга тюберге, дейди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Аллаху Таалагъа тюберге сюйгенини, сюймегенини юсюнде, адамны этген ишлерини юсюнден айтады. Ёлгени бла къалгъанын угъай, этген ишлерини. Аллаху Субханаху Таалагъа тансыкъ болуу эм Аллаху Таалагъа тюберге излеу, ол Аллаху Таалагъа харам этген гюнахларындан къачыуду. Гюнахладан къачмагъанлайына, гюнахлагъа батылып тургъан адам Аллаху Субханаху Таалагъа тансыкъ да болмайды, тюберге да излемейди. Аны ючюн Аллаху Субханаху Таала айтады: «من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم». Аллаху Субханаху Таала айтады: ким сюе эсе да, ким умут эте эсе да Аллаху Таалагъа тюберге, ажал жетерикди, Аллаху Таала эшитиучю, билиучюдю. Аллаху Субханаху Таала сыйлы китабында: ким излей эсе да Аллаху Таалагъа тюберге, умут эте эсе, ажал жетерикди, дейди. Ол сен Аллаху Субханаху Тааланы аллында сюеллигинг бла, къалай сюеллигинг байланыпды ажал бла, дейди. Ызындан а айтады, ол эшитиучю, билиучюдю, дейди. Эшитиучю, сизни айтханыгъызны, Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъына жетерге сюйгенигизни, жетерге сюймегенигизни, шукур этгенигизни, чамланнганыгъызны Аллаху Субханаху Таала эшитиучюдю, билиучюдю жюреклеригизде не болгъанын. Аллаху Субханаху Таалагъа тансыкъ болургъа сюебиз. Аллаху Субханаху Таалагъа тюберге излейбиз, излерге керекбиз, сюерге керекбиз, муъминле, муслиманла болсакъ. Алай, аны не бла табаргъа боллукъ? Анга не бла жетерге боллукъ? Бек биринчиси, Аллаху Субханаху Тааланы ниъматларын эсгерип. Аллаху Субханаху Таала бизге берген ниъматланы эсгерсек, биз Аллаху Субханаху Тааланы сюйген этербиз. Нек дегенде, санга ахшылыкъ этгенни, ахшылыкъларын эсгерип турсанг, унутмасанг, сен ол адамны сюйген этесе. Аны бла Аллаху Субханаху Тааланы бизге берген ниъматларын эсге тюшюрюп, аланы юслеринден сагъыш этсек, аланы санай билсек, алагъа шукур эте билсек, Аллаху Субханаху Таала жюрегибизге кесине сюймекликни эм тансыкъ этиуню салар. Аллаху Субханаху Таала айтады: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Аллаху Субханаху Таала сыйлы китабында айтады: Аллаху Тааланы ниъматларын санасагъыз да, санап бошаялмазсыз, дейди. Бизни юсюбюзде болгъан, Аллаху Таала бизге берген ниъматны санасакъ. Аны ызындан Аллаху Субханаху Тааланы эсгериу, зикир этиу. Аллаху Субханаху Тааланы эсгериу ол неди? Хар зат да Аллахдан болгъанына, хар зат да Аллахха къайтырыгъына, барыбыз да Аллаху Субханаху Тааланы къуллары эм анга табыныргъа керек болгъаныбызгъа, харамны аллында сюелген заманда Аллаху Субханаху Тааланы эсгерген, халалны аллында сюелсек, Аллаху Субханаху Тааланы эсгерген, экисини ызындан да не келгенин эсибизге салгъан, Аллаху Субханаху Тааланы эсгериу хар ишибизде да, сёзюбюзде да. Къуранны кёп окъугъан. Аллаху Субханаху Тааланы китабын кёп окъугъан, нек дегенде Аллаху Субханаху Тааланы китабында ниъматларын жоралайды. Аллаху Субханаху Таала бизге этген ниъматланы жоралады. Аллаху Субханаху Таала табыннганлагъа да, табынмагъанлагъа да, шукур этгенлеге да, этмегенлеге да не берлигин, не къоярыгъыны юсюнден айтхан. Ол да Аллаху Субханаху Тааланы къуру да эсибизде тутуп тургъан, туттургъан себепледен бириди Къуранны кёп окъугъан. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «من سره أن يحب الله ورسوله فليقرأ في المصحف». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: кимни къууандырырыкъ эсе да Аллаху Таала бла аны келечиси аны сюерге, Къурандан окъусун, дейди. Кимни къууандырырыкъ эсе да, Аллаху Таала бла аны келечиси аны сюерикди деп ким къууанырыкъ эсе да анга, Къурандан кёп окъусун, дейди. Андан сора Аллаху Субханаху Таалагъа тилек этиу, дуа этиу. Аллаху Субханаху Таала жюреклерибизни тазаларгъа, Аллаху Субханаху Таала ёлюмюбюзню женгил этип, женгил этген, терк ёлгенни юсюнден айтмайма. Гюнахсыз, гюнахланы женгил этиу, ахырыбыз ариу болур. Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъындан юлюш алып кетиу. Аллаху Субханаху Таала къыямат кюнде кесини ариулугъундан чырайлыгъы бла къууандырырын тилейди. Ахырында уа Аллаху Субханаху Тааланы нек сюерге керегибизни юсюнден сагъыш этиу. Биз Аллаху Субханаху Тааланы нек сюерге керекбиз? Аллаху Субханаху Таала бизге берген ниъматланы, ахшылыкъланы юсюнден сагъыш этиу. Аллаху Субханаху Таала бизни тюз джолгъа салмаса эди, бизге не этгенлигини юсюнден сагъыш этиу. Аллаху Субханаху Таала бизге бергенини юсюнден сагъыш этиу. Ол затланы юсюбюзде санап чыкъсакъ, тёгерегибизде кёрюп барсакъ, Аллаху Субханаху Тааланы нек сюерге керек болгъаныбызны ангылайбыз. Аллаху Субханаху Тааланы сюйгенден сора уа, хар муъмин да джюрегине ол иман къоннган Аллаху Субханаху Таалагъа тюберге излейди. Аллаху Субханаху Таалагъа тансыкъ болады. Аллаху Субханаху Таала джюреклерибизни кесине тансыкъ этгенледен, кесине тюберге излегенледен, кесине тюберге къоркъмагъанладан этип, Аллаху Субханаху Таала джолундан тайдырмагъанлайына, кесини тюз джолунда тюз барытып, джюреклерибизни Аллаху Субханаху Таалагъа шукур этиу, аны бирлигине шагъатлыкъ этиуден айырмагъанлайына.